Shiga ni hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya teng kaw na, 2022 ning December shata 8 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Nsai Yang hte Sumpyi Yang lapran gaw, Myen Hpyen Gumshem Dap Mawdaw Hpung hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap gasat nna gasat poi byin ai lam nga ai. Mungmyit ginwang, Namsan Human ginra kaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen nbungli ni hte laja lana htim gasat nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 1 dap ba masat 7 dap dung ginra, Putau ginwang Nsai Yang hte Sumpyi Yang lapran kaw Myen Hpyen Gumshem Dap Mawdaw Hpung hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap gasat ai lam nga ai. Sumpra bum kawn lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen n-gun, hpyen lang arung arai malu masha ni htaw nna, lai lung wa ai mawdaw masum hpe Nsai Yang hte Sumpyi Yang lapran kaw KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap gasat ai kawn lahkawng maga gasat poi byin wa ai re lam, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. KIA masat 1 dap ba ginra hta lai wa sai ten hkan mung Myen Hpyen Gumshem Dap ni Myitkyina Sumpra bum lam hku hkan nna, mawdaw hte hpyen n-gun jat lung wa ai lam ni mung dingyang galaw nga ai sha n-ga, jakli ni hte mung hpyen n-gun htaw shalai ai lam ni galaw nga ai majaw, KIA hte gasat poi byin ai lam nga sai re. Dai sha n-ga, KIA masat 8 dap ba masat 9 dap ba ginra ni hkan mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni Sagaing Jarit maga hku hpyen n-gun jat htu shadut ai lam, hpyen lang arung arai htaw shalai la ai lam ni galaw nga ai majaw, KIA, KPDF pawng bawm hpyen hpung ni hte shani shagu ngu na daram gasat poi byin nga ai re hpe mung chye lu ai. Lahta Sam mung Mungmyit Sinli ga, KIA masat 4 dap ba masat 34 dap dung ginra, Mungmyit ginwang, Namsan Human, Manhpat Mayan hkan, December 7 ya shana de, hkying 3 PM aten daram kaw na Myen Hpyen Gumshem Dap ni htu shadut htim gasat wa ai majaw, TNLA laknak lang rawt malan hpyen hpung ni hte laja lana gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw hpyen n-gun, tsa kaba hte hpyen man lalaw hpaw nna, lagaw lam hku htu shadut htim gasat nga ai sha n-ga, jet nbungli helicopter ni jai lang nna mung laja lana htim gasat nga ai re lam chye lu ai. December praw 8 ya jahpawt hkying 4 manit 50 aten daram kaw nna mung, Myen Hpyen Gumshem Hpung ni gaw lagaw dap, nbungli ni hte laja lana bai htim gasat nga ai re. Gasat poi byin ai shara de, Mandung hte Namsan Myen Hpyen Gumshem Dap ni laknak kaba gap bang ya nga ai hta, dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam ni mung nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Mungmyit Sinli ga ginra hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni lai wa sai shata lahkawng masum kaw na shani shagu hpyen n-gun jat ai lam, hpyen lang arung arai hte malu masha htaw shalai la ai lam ni galaw nga ai majaw, KIA masat 4 dap ba, masat 6 dap ba hte masat 10 dap ba ginra shara shagu hta, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA, MNDAA ni gasat poi jahkring hkring byin nga ai re hpe chye lu ai. Sam mung Wunpawng Laili Laika hte Htunghking Hpung Ramma Dap kaw nna woi awn ai hte, Sam mung Wunpawng Laili Laika Hpung Ginjaw, Kut Hkai kaw, December 5 ya shani kawn 9 ya shani du hkra, kawa hte ta hpaji sharin ya nga ai lam na chye lu ai. Laili laika htunghking, sup masa hte amyu sha lam yan ni hpe makawp maga let tinang lagaw tinang tsap ai Wunpawng ramma ni byin tai na matu, ngu ai ga baw nga ai hte maren, tsawm htap ai hku galaw nna, Gatlawk de shadu lu hkra hte ramma ni yawng mung, bungli lu ai hkrai rai wa lu na matu yaw shada let, ndai ta hpaji hpe sharin ya ai re lam, Sam mung Wunpawng Laili Laika hte Htunghking Hpung ramma amu madu, Sara Num Lahpai Seng Ja Awng tsun ai. Anhte ginra hta, ndai kawa i, anhte kawa grai nga ai. Myen hku tsun ga nga yang, kungchyan anhte gaw law law nga ai, ndai hpe gungchaw galaw na anhte a htunghking maga shapraw ai lam, ye ndai tsawm htap ai hku kawa ni hpe manu dan masha ni ra hkra anhte tsawm htap ai hku galaw na, anhte Gatlawk de shadu ai lam, anhte ramma ni mung bungli lu, ndai magam bungli grau na, htunghking maga hpe mung grau na, shadan shadawng lu ai lam byin tai lu na matu i, anhte ndai hpe yaw shada let galaw lam rai sai. Ramma ni hpe madung hku nna kawa hte galaw ai, hka gawm, hka hkya, zun, taw toi, limban, pasi hte num kasha ni lang ai, kalip, kaga arung arai ni hpe madung galaw sharin ya nga ai rai nna, Gatlawk de lu shang hkra mung, lam madun ya wa na re lam Sara Num Matut tsun ai kaw na chye lu ai. Sammung Wunpawng Laili Laika Htunghking Hpung Ramma dap kaw nna, ginwang 19 hpe saw shaga nhtawm, kawa hte galaw shapraw ai lang rung rai ni hpe sharin ya nga ai re, kaga ginwang matsat na ramma ni gaw, hkrunlam mayak amyu myu a majaw n lu sa du shang lawm sai re hpe, shasawng amun tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni Hpakan Seng Tawng, Kawng San, Bum Nan mare ni hkan hpyen shamu shamawt shang wa ai majaw, hprawng yen ra mat ai mung masha ni, ya aten du hkra dum nta de n mai wa shi ai hte, lusha hte tsi mawa ni, lumplawng, buhun nba ni ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Mare masha ni gaw tinang mare dum nta ni de bai wa nga na matu myit ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni mare kata makau grup yin hkan e shara jahkrat nga taw ai majaw, mare masha ni n mai wa nga shi ai re lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Dai de, ma shi na re da, Myen hpyen la ni shara dum ga majaw da. Hpawng ai kaw na dai, hpawng kaw na ni hta, dai hkan shanhte shingnu, shingbi ai jinghku jingyu hkan e, ngki jawng hkan ni, nawku jawng hkan ni nga dai hta, dai ni jaw ai sha sha na re. Hpakan Seng Tawng, Kawng San, Bum Nan mare na mung masha htinggaw 2000 jan gaw ya aten du hkra, naw hprawng koi yen ra nga ai re. Buga hpung ni kaw nna mung malu masha mai byin ai daram, karum jaw ya nga ai rai tim, aten galu na wa yang gaw, lusha ni dum hprut wa mai ai nga nna mung tsun ai re. Hpakan ginra kaw ndai laman shana shagu ngu na, mung masha ni a dum nta hkan shang jep ai lam, mung masha ni nga ai mare kahtawng hkan sanat gap ai lam ni dingyang galaw nga ai majaw, Hpakan ginra nga mung masha ni asak shimlum lam n nga, yawng grai hkrit tsang ra ma ai re lam, shi sa amun tang madun da ai.